Hello, ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksoa ia MCS TV channel-ona. Indakemina je mandean YouTube kuliming, bimung ru·e donachim, channel-ni bimungko ru·e donachim. Iako mitam manderang agatenga, request ka·atenga. Mainaki short dake tariasai, short dake sena man·asai, angade changjangasai, skiatbosai ine request ka·atgipa donga. Uani gimin anga da·alde, iani gimin video-ko skiatna sienga. Na·simang video-ko a·bachengoni bon·chotani nipabo, unode na·simang ma·sigen. Mane skip ka·genchimode ma·sijawamo. Maikora changjangen, changaigen, changgiparangde changaiamo, indiba changgijagiparangna sane. Maiko mangmangkora changjaming inaba donga, uigipa ma·sigiparangde. Ma·sigijagiparangsa, uigijagiparangsa skiatengane. Uigija ma·sigijagiparangsa, uiara uibegija mo, anga an·tangba ma·sija, gipinni skianiko man·esa angaba ma·sia uia mo. Uni gimin je mandean changjaengachim, bimung kan·dike sina gita changjaengaping uako na·simangna skiatgen. Degimin na·simang da·osa angni video-ko nigenchimode ba gital mande ong·genchimode na·simang kantirong dakgipa donga. Uko sikdepe donangna gita man·gen. All gisimine, all gisimisa sikdepe donangna genmosa na·simangni mobile-ona notification sokanggen. Video gianti angni tarian na·simangni mobile-o sokanggen ne. Hai da·ode video-na joljol re·angna start. Da·ode mobile screen-ona re·bajokne. Mobile screen sajok. Je manderangan YouTube channel kuliming bimung ru·e donachim, uko kan·dikate dona gita changjaengachim, indakgiparangna ong·gen. Changgiparangna ong·ja, maikoko changja ine inaba donga. Indiba changgiparangnade ong·ja, changgijagiparangnasa. Changgiparangde angni video-ko nigenchim ong·oba skip ka·angaibo, aro video-ko gipinna re·angaibo mo. Changgijagiparang je manderangan changjaenga, gital ong·e YouTube kulia. Ua changjaenga indakgiparangna skiatenga. Na·simang ume dake nibo. Video-ko skip ka·panabe, skip ka·gija a·bachengoni bon·chotona joljol niaibo, unosa ma·sigen. Changjanggipa changbebejamo. Nangmina da·ode na·simangba YouTube donggenba mo, YouTube donggen. Ia YouTube, ia YouTube donggen. Iako open ka·bo, ok ka·bo. Ok ka·jok. Bano mai dakna nanga. Uko mesokatna ia logo kulibo, logo sikdepbone. Logo sikdepo, anga sikdepatengjokne. Da·ode bako mai dakna nanga. Iakoba sulsul mesokatenamo. Iano click ka·bo. Anga click ka·atengjok. Ok ka·atengjok, ia nikjokbamo. Manage video bo. Ia golom dakgipa donga, ia golom dakgipa. Ino na·sina gita man·gen. Ia sikdepataibo. Ia nikjokbamo. MCS ingipako nikjok. Iako den·e galiming see mesokatna, angade katnasa na·simang ma·sina man·osa skiatengjok. Indake. Angaba skangde bimungchi donachim, an·tangni bimungchi da, bimung mingna man·janigimin, bimung ru·anigimin, manderang mingna man·janigimin short-o donatejokro. MCS TV. Ia nigian ong·aijok, iako ok ka·ataibojok. Ian save ong·aijok. Da·ode ong·aijok. Da·ode na·simang ma·siagenokbamo. Uiagenok ma·siagenok. Indakemina na·simang comment ka·e donangbo. Ma·sijagenchimode ba ma·siode ma·siamo. Indakemina anga salanti na·simangna tips video-rangko skiatenga. Da·alde ianon video-ko dontongainajok.